Don't forget to check out my Patreon where we have exclusive content such as Camp Zero Base 1, 17's Nana Tour, 17 in the Soup, Finding Stray Kids, Blackpink House, EXO's Ladder, EXO Showtime, A-Pink Showtime, and tons of other content including extra variety shows, K-dramas, animes, and movies. Hey guys, Angie here. Today we have Love Story Inside Out episode 18, Sweet Holidays. Looking forward to it. We also have some, God, what's it called? Nuis Lab? Something like that. We'll be doing those as well. We're also getting those requested. So look forward to those. But for now, let's hop into the video. Alright, so I assume this is like some type of vacation we're taking. Look at my little necklace I'm making, guys. Look, isn't it pretty? I'm addicted. It's a crisis. Oh, we go to the beach. The blurring. Okay. Props to the editors. 민기야 여기 앉아라. 너 대장 자리 앉아라. 우리가 온다고 또 이거. 배고프다. 그런 건 아닌데? 너 조개구이밖에 못 먹는다며. 맞아. 디톡스 시작해가지고. 아니 너 한 번. Oh, I love that shirt. 건강을 위해. 아니 알러지가 너무. 촬영할 때마다 올라오니까 한번 드라마 촬영 해독을 하면 어떨까 해가지고. 저번 주에 촬영을 한 거잖아. 첫 촬영. 뭐 시킬까? 회랑 조개구이랑 Sashimi. Oh. 세트 갈까? 그래. 4인짜리? 그래? 오케이. 이거면 우리 충분히 먹을 수 있어. I feel like we have like a little dress code. Oh wait, their shirt is even cooler. Wait, there's like a bottom part. 너 못 먹겠네 그거. 회 먹어도 돼. 회 먹어. I mean, he did say sashimi. 근데 회를 안 찍어 먹는다? 그거는 이제 조금 힘들지. 그러니까 좀 힘들잖아. 한번 먹어보지 뭐. 먹어봐. 진짜 힘들겠다. 3일이니까. 한번 해보는 거지. 뭐 그래. 한번 해보고 안 되면 앞으로 안 하지. 이게 개선이 안 되니. 오늘 안 한 것보다 낫다. Your body naturally detoxes. I feel like people should know this. 헤드윅 보니까 그 배우마다 대본이 다 틀리다며. 다 달라. Oh, so they don't spoil it? 수 선배님에 맞춰서 대본하고 얘한테 맞춰서. 그거는 연습 Oh. 과정에서 바꾸는 거야. 그렇지. 그 중에 자기가 자기 말투 뭐 Oh. 대사가 그러면 헤드윅 좋아하는 팬분들은 다 보는 재미가 있겠다. Oh. 그래서 조승우 선배님은 진짜 한 90%가 달라 대본이랑. 아예 그냥 딴 공연. Wow, that's crazy. 그래. Oh, I love how they're like so indulged in each other's crafts, like their work. 감사합니다. 섞어볼게. 그래 되게 신선하다. My eye itches. Ugh. 계란인가? 되게 부드러워 보이는데. The allergies are acting up. Oh god, it's moving. 장아찌 좀 줄까? I don't like when it moves. 퍼서 줘? 이거? 낙지. 낙지 주면 고맙지. 산낙지 맛있어. 물회가 야채가 진짜 맛있을 것 같아. 신선할 것 같아. 네가 먹고 싶은 걸 얘기해봐. 우리가 떠서 먹을게. 아니면 야채를 좀 물에 좀 씻어줘? 나 괜찮아. 아니야. 너 뭐 먹고 싶어? 우리가 먹어줄게. This is sad. 배를 어떻게 먹어줄 건데? Just eat. 복수. 저렇게 먹는 거 쉽지. 와구 먹는다. The cat on his shirt looks so familiar. 물에 맛있다. 아 맛있는 거. 난 처음에 나올 때 떡인 줄 알았어. 뭔데? 아, 너 먹을 수 있어. 맞아. 너 먹을 수 있어. 아, 전복해. 이게 맛있지. 감사합니다. 먹은 게 전복. This is just teasing Minhyun. 수상이 안 찍어 먹는다? 와 이거 내가 집에서 안 찍어 먹어봤거든. 괜찮아. Well, was he on the the jungle show? I forgot the name of it. Law of the Jungle?
A lot of third gen went there. 맛있네. 맛있어? 해삼. 해삼을 안 찍어 먹는다? 야, 오히려 전복보다 해삼을 안 찍어 먹는 게 더 괜찮은 것 같아. 어때? 안 찍어 먹기 이게 좀 더 낫지? 괜찮네. Okay. 민기 좋아하는 거 나왔다. Oh, shrimp. 새우 좀 맛있지? L.O.L.E. Buy tacos. Nothing crazy. Just some tacos. 따끈따끈해서 맛있어. 상어 뭐가 제일 맛있는 것 같아? 다 맛있는데? 나는 어묵. 나는 어묵. 어묵? 밑반찬. 원래 밑반찬이 맛있지 이런 데 오면. 난 어묵 맛있었어. 우리 마지막으로 단체로 바다 온거 언제지? 바다 온 거? 바다 몰라? 바다는 진짜 모르겠네. 저번에 홍천 강은 갔고. 그치. 바다는 오래됐지. 바다는 거의 안 왔지 우리가 다 같이는. 올 일이 없었지. 부산 팬사인회 때 바다 가가지고 사진 찍는 거. 그때가 영광의 많아. 기사. 오키나와의 바다에서 Okinawa? 앨범 활동할 때 사진 앨범 찍었을 때. 바보 찍었을 때. What photo? What photo shoot? 그때가 한 2015년. 맞아. Was it the for an album or something else? 형도 집 바다 갈 일 없어? 몰라. 기억이 당장 나는 건 없긴 해. 촬영 때문에 간 게 있을 것 같은데 기억이 안 나. 바다 맞네. 바다 난 가는 바다보다 산을 좋아해가지고. 그렇다고 산도 안 가잖아. 산도 안 가지. 근데 둘 중에 무엇을 볼 것이냐 하면 산을 보고 싶어. 초록 색깔 어. 푸르른. 산도 있네 저게. 산도 있어? 있네. 됐네 그러면. 지금 썰물이야. 물이 없어. What tide? Ebb tide. Ooh. 나 Oh. 오랜만에 온다. 놀러 가고 싶다. 약간 그 느낌이었지. 오늘 어땠어 느낌이었어. 근데 진짜 오랜만이야 진짜. 아, 오랜만에 보네. 그지 바다 볼 일이 없지. I live by the beach, so not like a cool beach, not like, Malibu or something, but like, 아 맞아 등산했어요. I am privileged to live by the beach. 거기 좀 Even if it's not the best beach. 거기 좀 힘든데. Well, I like the beach, so I guess that's a privilege. If you don't like the beach, I guess it doesn't matter. 나는 And you're crazy. 근데 재밌었겠다. 어? 북한산. 재밌었다고? 민기야 한번 갈래? I love the show just started. Like, we didn't have much context. They were like, yep, let's go. Mhm. 경험해보면 되겠네. We're just chilling, I guess. Very similar to like New East Road. 왔다. 이제 그대로 한번 먹어볼게. 아 이제 먹을 수 있구나. Yay. 아 미안 오래 기다렸네. 근데 초장에 찍어 먹지 않는 회는 내가 처음 먹어봐서 맛있겠다 해. 맛있게 먹을 수 있어. Oh, that's crazy. 감사합니다. Oh, that's 이게 crazy. 맛있는 거야 이게. 검은 색깔. 진짜? 그거 먹어 그거. 그치. 아 그래? 난 요게 제일 맛있는데. 뱃살? 뱃살 맛있지. 여기도 맛있지. I don't eat it with the sauce. I don't really like 맛있지 a. 않아? 미안, sauce. 그래도 이게 제일 맛있거든. Well, no, sometimes. Depending, I guess, I would use like soy sauce. 쌈에 싸. Depending on what it is, but 차도 먹어야 되니까. 어때? this is so sad. 괜찮아? Just eat the food, man. It's alright. 마늘 하나 딱 넣어서. Just eat it. 얼마나 맛있겠니? 따라해야지. 하나 먹어봐 민기야. Bagel's mouth is huge. Look at my delicate man. He said I gotta eat it just lightly. 맛있다 이게. 뭐? 그게 그걸 맛있지. Dun, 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 dun. 아 맞아 나 계곡 갔을 때 그렇게 오래 잤어요? 많이 잤어? 1시간? Yeah, that was funny. 30분짜리 영상에서 내가 10분 Yeah. 자던데? You were gone the whole time. 나 오래 잤구나. 근데 거기가 좀 조용하니 잠 잘 올 것 같았어. 정신 차리고. That's why I don't like eating outside. You saw the fly by Minky's face? No, no. 말리치고 있었지. Get away from my food. 그때 얘 진짜 No. 빠지려고 거의 목숨 걸었었어요. 진짜 보통 그 정도 하면 그냥 빠져줄만 한데 봤어? 결국에 빠질 거면서 마지막에 그치? 그래.
아니 근데 근데 어떻게 몰라? 왜냐면 내가 그러게. 우렁차게 숫자를 외쳤는데. 아니 내가 그때 너무 흥분했나 봐. 그치 맞아. 나 그럴 줄 알았어 근데. 와 그걸 모르지. 진짜 군하다. It's okay. It was like months ago. 키조개부터 올리라고요? 와. I love knowing like they kind of check out the content. 와 얘 이렇게 크다고. 와. 맛있겠다. 아, 나는 이 조개가 제일 맛있다. 요거 맛있지. 가리비. 가리비가. 가리비 너무 맛있어. 근데 어차피 다 같이 빠졌잖아. 민기 억울해할 필요가 I mean, true. 이제 결국에 다 같이 빠졌어. 혼자 That was bound to happen. 억울해 되는데 Now you're just being a bitch. 그래 야, 우리 너 모두가 때문에 다 얼마나 빠진 거야 힘들었니? 근데 거의. 난 진짜 빠지기 싫었어. 그래. 왜 그랬어? 동현아 방송은 해야지 그래도. 방송은 해야지. 아니 니네가 빠지면 되잖아. 네가 물에 빠져 있는 모습을 보기가 힘들어. 많이 봤어. 아니야. 아니야. 그러니까 그 예능 가서는 빠지고 여기서 안 빠지는 거야? 와 작년에는 진짜 그러니까 수근이 형이랑 호동이 형 했으면 그래. 빠지고. 들어봐. Oh wait, what are they referring to? 그거는 포맷이 어떻게 수건은 호랑. 야 근데 우리는 포맷이 물에 사는 게 아니잖아. 아니지. 계곡을 갔잖아. 막걸리 마시러 간 거 아니야. What show are they referring to? 야 근데 그건 너무하긴 했어. 발목까지 오는데 수영 못 한다고. 그래. It's a very 그 장면이. 아 왜? understandable fear. 원래 수영 못하는 사람들은 발목까지 물이 잠겨도 두려움을 My mom does. 그래도 원래 물 싫어하잖아. 그지. It's like a cat. 빠지는 않는데 예능 나가서는 엄청 막 신나하면서 빠지는 모습을 내가 몇 개 봤거든. 구명조끼가 있었잖아. 발목까지 오네 구명조끼 입고. 이제부터 들으셨죠? 이제부터 들으셨죠? 구명조끼 하나 준비해주세요. 들어가야 그러니까- 됐으면 무조건 챙겨주세요. 네. 구명조끼 하나 준비해주세요. 들어가야 됐으면 See, now he has no excuse. 나이 안전이 확보가 된다. 발목까지라고 발목까지라고. I've seen crazy videos. It happens. 그게 무슨 말이야? A turtle. 소고기. Does a turtle likes water though? 같은 데서만. 그래. 아 재밌었어. 너 빠져서 되게 뿌듯하긴 했어. 근데 치즈 이거 먹어도 될 것 같은데 이제? 벌써? 어. 치즈 진짜 맛있겠네. 좋아 좋아. 좋아 좋아 좋아. 야. Snippy, snippy. 관자. 이거 국물을 여기 넣어버려. Slow it down. Make it easy. 조박사. 조박사. 조박사래. 너 조규기 처음 먹은 거 나랑 맞아. 나랑 처음이었지. 옛날 숙소 옆에서. 맞아 맞아. 형 때문에 배웠잖아. Aw, 맛있었는데. 원래 민기 절대 안 먹었잖아. 그지 그지. that's crazy. Thank God he saw the light. Seafood is top tier. 맞아. 구우면 맛있어. I don't like meat really, but I enjoy like seafood. I can't claim to be a vegetarian because I do still eat meat. I just don't enjoy meat. But like seafood, which I guess in my mind seafood is meat. I know that's like a debate. I think seafood's meat. That's like the meat I actually enjoy eating. 그지 바닷물. What interesting music for the scene. I was confused why Eden has gloves on, but I think it's because he's the one doing the food, right? So 조개는 관자지. he doesn't burn himself. 와. 와. 이거 하이라이트인데? 이거 어디 두지? 안 뜨거. 갈국수. 감사해요. 칼국수 근데 진짜 맛있겠다. 면 조금 국물 많이 어떻게? 나는 Noodles. 어? 반반. 반반 반반. 너네가 먹어줬으면 좋겠어. 오케이, 김치랑 같이. 맛있을 것 같아. 유생채 아니야 이거? 아 여기 맛있다. 맛있을 것 같아. Wait, they are outside, right? 다 먹었어? 다 먹었어. 이제 홈플스 가자. 가자 가자 가자. They were outside, right?
Oh, did I imagine that? Were they not outside? I'm crazy. Oh no. 와. 여긴 또 어디죠? 여기 호텔. 호캉스. 호캉스에서 밥 먹었으니까. 맞아. 아니 호캉스는 누가 계속 하고 싶다 그랬었는데. 민현이 민현인가? 너지. 너 아니야? 근데 너일 것 같아. I prefer being at a hotel than like an Airbnb personally. 그렇지. 또 호텔만의 느낌이 있잖아. I feel like I'm invading someone's personal place, like personal life. Ooh, 오 뭐야? 여기는 방이 여러 개 있네. I'm at a fancy hotel. I want that one. This one. I want that one. 야 여기 너무 내 스타일이다. No, big that's mine. 우와. 야 뭐야? 벙커 침대가 있네. 야 여기 너무 좋아. Oh my god, it's so comfy and cute. 잘 오겠다. 여기 뷰가 좋네. 와 시원하다. 아 오션뷰. 오. 아 여기가 수영장이야? 우와. Oh, but that's annoying to hear people in the pool. 좋네. 아루는 어디 갔어? Oh, he's been to poo. 나 지하 한번 보러 가야겠다. Ooh. Oh, I'm gonna live here. Oh, this place is nice. Oh, this isn't. I just live here. 넓네. 오 이거 뭐야? It's bigger than our apartment. 멋있다. 선물도 준비해줬네. 이것도 선물이네. Is it their anniversary? 가볼까? 그래. 지하가 궁금하다. 맞아 여기 뭐 신기하다. 아루는 이미 지하로 갔나? 지하가 거실이야. 아 그래 어때 거실은? 선물도 있던데? 아, 선물이 진짜? 있어? 응. 선물 준비해준 것 같은데? My eye itches. Da, sha-la-la-la-la-la. 야키 너무 높게 잡은 거 아니야? 이야. Oh, this is so cute. I live here. 케이크도 있어. 치즈케이크 와. Oh, and it's 너무 cheesecake. 맛있겠다. Oh, they're being mean to Minion. 민현이 생일이잖아. Dang, they said fuck Minions. Detoxing. 야 치즈케이크 너무 아, 너 맛있겠다. 생일이라고? 야 우리 민현이 생일 파티부터 하자. 좋다. 야 우리 그거 하자. 어. 민현이가 불 붙이고 민현이가 노래. That looks like a what's it called? Flan? It doesn't really look like cheesecake. 생일 축하 노래 민현이. I don't know. 혼자서 다 해. 이거 제 생일 때문에 준비. I guess I'm used to like 와. 당연하지. different types of cheesecake. 아 뜨거. 와. This idiot. 와 뜨거. Well, he shouldn't light his own candles. 아 He shouldn't light. He's supposed to light the candles for him. He is the prince. 너무 뜨거운 거 아니야? 진짜 세계 최고다 민현아 너는. Take a true down. 불이 너무 세다 이거. 좀 세워 요걸. Someone do it for him. 반대로 세워. 아니 반대로 세워. I'll just do it for him. Oh my god, just do it. Someone just. 에어컨 바람 때문에 이거. Oh yeah, they are though. 자 생일 축하. Don't clap your hands. I'm scared. Look at its face. 생일 축하. Don't clap your hands. Oh my god. I love he's like hosting his own birthday. Okay, we good. Okay. 러브 스토리 감사합니다. 생일 축하합니다. 야, 뭐 뭐냐 이것도. 와. 생일 선물이야. 야 뜯어봐 민현아. 뭐지? 나 러브 스토리가. 뭐야? 뭐야? 표정이 뭔가 좋아. 뭔데? 와인이야? 뭐야? 뭐야? 대박. What is it? Is that a figurine of himself? 야. Wait, what? 선물 아니냐 이거? 감사합니다. Oh, what is it? I'm confused. 아 이거 멋있긴 하네. 민기야 기대해도 좋아. 앞으로 좋아하는 야. 거를 좀 기대. 어필을 해야겠어. 어필해. 나는 못 먹는데 일단 커팅만 할게. Oh my god. Just eat it. 진짜 맛있게 생겼네. 와. 우와. I'm the worst person to diet with because I'd be like, just eat the fucking cake. But like, I will. It just depends. 하는 마음으로 한번 먹어주면 안 될까? Cause like his dieting doesn't like isn't he's not like he doesn't have like a detriment to his health right now. He's just doing it for the beauty, which he's already like fine. When it's someone who like needs to diet for their health, I'm like, oh okay, I'll skip the cake with you. It's just different when it's like, oh, you don't need to do it. 여기
방도 좋고 하니까 아까 진짜 거기 벙커 침대 누웠으면 자고 싶다. 그러니까 거기 너무 좋아. 노곤노곤하긴 하지. I thought Pico claimed that bed. 저기 벙커 침대가 너무 좋았어. And we had to fight for the bunk bed. 한 번씩만 누워보고 나갈까? I'm glad we all just like to be in a cozy little corner. 그러면 누웠다가 잠들면 잠드는 거고. 오케이. 오케이. It's so cute. I'm glad we all like grew. I wish it kind of closed, but maybe that'd feel a little suffocating. 이거지. No, I think it'll be fine. Yeah, I want it to close. 이거 캉스지. Look at this birthday boy. Good job. 여기서 숨바꼭질 할래? 콜. 좋아. 좋아. Oh my god. 좋아. 콜. 진짜? 나 너무 좋아. 저 옛날에 숙소 생활할 때 진짜 많이 했거든요. 맞아요. This is my type of life. Like they just want to like have fun and just goof around. 나가가지고 막 이렇게 매달려서 숨고. 민현이 어디 갔어? He's sleeping. 민현아, 먼저 숨은 거 아니야 얘? He's sleeping. 민현아 너 술래? 얘 위에 저기 민현아. I thought he said he was going. 봐봐 이 침대 있잖아. Yeah, 누워 있었어? 어때? 야 너무 참아. everyone is joining. 좋아? 얘가 찾으면 되겠네 우리를. 너가 술래 할래? 오케이. He's not gonna get up. Y'all gonna be stuck hiding forever. 2분 안에. 꼴찌랑 뭐 할 건데? 2 minutes seems so short, but I guess the place isn't that big. 전력 사기. 오케이. 나 100초 산다 100초. Big Chu, 120초. 120초. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I think he's tiny though. That's a basic one. See, he's tiny. 아 이걸로 하면 되겠네. 저를 칠 필요가 I was about to say, I did not like counting when I was it, for hide and seek. I also hated being it. Like, I don't know why. I just always liked to be the one hiding. It was kind of creepy looking for people. 가만히 있으면 되거든요. 감사합니다. 사랑합니다. Confessing his love. No, I thought Aaron was gonna help him. Oh, Minky, you're stressing me. 너무 보고 싶어 돌아와줘 말 못했어. 이된거 같은데? Wait, oh wait, goes behind the curtain. Where did Dara go? Anna's also behind the curtain. Minky went to the bathroom. Where'd Dara go? 너무 보고 싶어 돌아와줘 말 못했어. This is not an advantage to the tall people here. 오케이 찾았다 민기 끝. 나 꼴등 아니다. 아니, 민기 찾았고. 일단 나 꼴등 아니다. 아 잠깐만. This 이렇게 man. 잘 숨어? Dang! Before Baco? Okay, now where's JR though? The most basic places. 민기가 꼴등인 거지? I would usually hide like under clothes or something. 뭐야 여기 생각보다 없더라. 야 종현이는? Like if my closet was dirty and I just had like a pile of clothes, I would usually hide underneath the clothes. 아 진짜? TV 보고 있었어. Which now, as an adult, I'm like, watch that. There probably was a spider in there with me. 1, 2, 1, 2. Did he not hear the TV? Oh, that's wild. I was wondering, he didn't really look in the rooms. 이된거 같은데? He just like went downstairs. Oh, I hate this man. Look at him, so cool. Oh, okay, he did go here. 일부러 TV 켜고 왔네. TV 보고 있었어. 누가 꼴찌인데? 민기. Oh, it always is, let's be honest. No one's surprised. Alright, 민기야 저녁 that was actually really funny and cute. I don't. Okay, bonus clips. 야 백과기 저기 너 그냥 이거 먹어라. 왜냐면 이거. I don't know why it's so cute seeing idols just do simple, cute, mundane games like that.
Oh, nice. I'm like puffy right here. Oh. 백호만 다 먹으면 끝나요. 저 백호만 기다리면 돼요. 나다 먹었어. You make him feel guilty. I'm a slow eater, so I feel this. Like, I eat slow, so I'm usually the last one. Especially at a restaurant, because I don't like eating out, because I like to, like, chill and relax while I'm eating. Because I don't like to eat a lot. 그 한 그릇 너 다이어트 한다며. 어떻게 그거? 그거야. 야 백호야 그거 4인분이야. 우리는 맛도 못 다이어트 한다며. 우리는 맛도 못 봤는데 혼자 다 먹으면 어떡하냐? 예고편 커트. 예고편 커트. Cut. Oh, that was a great episode, especially like the last few minutes. I like when I see idols referencing, oh, we watched the episode, and they like, especially when it's like a scene like with Minky and stuff, where they find out something they didn't know during it, and I just like, I kind of wish we could see like their reaction to it. But that is it for this video. Like I said, we have some more content coming from Newest as always. So I'll see you guys in the next video. Bye. Wise men say it's really good to be holding wine all the way.